Espantao el mga barrio oficiales del barangay Talon-Talon después kanila enfrenta el un bundle del mga application form del Bangsamoro Armed Forces del MNLF este lang aga. Mismo el kapitan del barrio, Chodiver Arquiza, quiere aclaración si porque tiene recruitment del MNLF el ta sucede na dila barrio este mga tiempo. Desgustado el kapitan, siendo este grupo amo el responsable na guerra del año 2013, kaya deja también mal experiencia kanila que ahora ta queda como cerca na corazón del elegido presidente Rodrigo Duterte. We discovered some forms ta pwede kayo ito mira oh, from the General Headquarters of the Bangsamoro Armed Forces Moro National Liberation Front. Parang personal data sheet ele, kabar signed by certain Inir J. Miswari. So, curious tema naman verify, manda kita check ya con este si porque tamang kalayat este klase de forms. I'm sure hindi lang tayo kinatalon-talon, baka na otro tabing barangay. Tiene ba este permiso con el de aton OPAP? Tiene ba te permiso con el de aton militar? Con el de aton gobyerno? Kaya sino why we should not allow? We should not allow que continue este man proliferate. Na un bundle del personal data sheet tapidi todo la información del aplicante, tapidi último mga nombre del mga mujeres del aplicante y de este mga anak. Estipulado también aquí el logo del MNLF y Bangsamoro Armed Forces. Kaya lang ka man verify con este el OPAP. Is this being tolerated or allowed by OPAP? Since we have an agreement with the MNLF, cosas de tadea lang ba sila ang sina klase as el, el MNLF na hindi kanila ta informa? Di ba? So, ohala, pwede ko na investigar el OPAP. And I do not know if el datong gobyerno lokal también, ay pamantamin niyo pwede mong kwento con Mayor Beng, pero I'm sure si sabes si Mayor Beng, di tayo se conforma. Kasi na recruitment de MNLF aquí, tapi una tayo nyo, porque aquí na Zamboanga. El napunta amo el signatory del Deputy Chief of Staff del MNLF, si Enir Miswari, sobrino del mismo MNLF Chairman Nur Miswari, quien ya salió arrestado del mismo tiempo del guerra año 2013, donde junto con él ya podía arrestar el grupo del mga MNLF desde Zamboanga, Sibugay. Lingasa del barrio Capitán, que posible el sale inocente el mga Kenya anda participa con el recruitment y que de también víctima del grupo. No mga ustedes basta-basta kre, baka we do not know, baka tiene something in return o ya promesa ta sige aki con este form. Man fill up lang sila, abla man recruit kanila, pero nung sabi sila si cosa din na trabaho. Ya se pasa el capitán con el información con el autoridad para saber si legítimo este o parte también del MNLF para ahunta mga miyembro. Albert Luna, Dateline Zamboanga.